¿A qué estamos jugando? Estamos jugando a avión. Esta actividad es muy completa, pues nos ayuda a trabajar coordinación corporal, equilibrio, planeación y también habilidades sociales como la toma de turnos y espera. Así que espero realicen este juego en este verano con la finalidad de divertirse con su peque. Si quieren saber otro juego de verano, nos vemos en el siguiente video. Cuídense mucho.